Eesti rahva autokool. Autoklaasipuhastajad ehk rahvakeeli kojamehed on turvaliseks liiklemiseks väga tähtsad, sest eriti esiaknast peab avanema selge ja puhas vaade, kuidas neid õigesti valida ja hooldada ning millal on vajalik klaasipuhastajad uute vastu välja vahetada. Sellest kohe räägimegi. Kõige lihtsam variant on tavaline nii-öelda raamiga klaasipuhastaja. Selline sobib enamasti vanematele sõidukitele ka mõnele uuele. Ta on küllaltki töökindel lahendus, tänu oma liigenditele istub ta hästi klaasi vastas. Ja spoiler on selles suhtes hea, et autod muutuvad järjest aerodünaamilisemaks, siis see spoiler aitab suruda klaasipuhastit paremini vastu klaasi. Ja meie alati soovitame, et kui tehase poolt on olnud autol spoileriga klaasipuhastaja, siis tuleks ka uus panna spoileriga, sest see on osa sellest inseneritööst. Spoilerit eraldi osta ei saa, see käib alati koos kojamehega. Edas liikume siin uuemat tüüpi raamita kojameste juurde, kus puuduvad liigendid. Kojames on tehtud kummist ja plastmassist ja eraldi seda puhastusriba vahetada ei saa. Siin tuleb ära märkida ka seda, et vanematele autodele saab panna tihti raamita kojamehi, aga uuematele ei pruugi saada raamiga kojamehi, kuna nendel on eri kinnitus. Kojamehe valimisel, kui inimene tuleb kauplusesse, siis alati soovitame jälgida tootja juhiseid. Ise soovitame kasutada just talvel raamita kojamehi, sellepärast, et siin on vähem erinevaid detaile, mis võiksid ära jäätuda. Et kui me võrdleme nüüd selle kojamehega, siis siin erinevaid liigendeid ja osiseid, mis kinni jäätuvad, on märksa rohkem. Mõne vanemat tüüpi auto puhul ei ole raamita kojamehe paigaldamine võib-olla mõistlik, kuna tema kummi osa ei anna niivõrd palju liikumasid erinevate liigenditega, nagu on raamiga kojamehel ja servad võivad jääda klaasist eemale. Lisaks on selline asi, et kui raamiga kojamehi puhastada, siis neid võib nagu kohelda märksa jõhkremalt kui raamita kojamest. Sest kui raamita kojamest väga kõvasti vastu akent näiteks peksta, siis niigi habras plastmass ja kumm puruneb ja need otsad tulevad küljest ära ja kojamees tuleb ära visata. Kojameeste firmadel on vahe, nii-öelda toidupoe kojamees. Saad seda, mille eest sa maksad. Et 5-eurone raamita kojamees kindlasti ei pühi sama hästi kui 20-eurone raamita kojamees. Ja aga samas autopoodides reeglina müüakse ikkagi korraliku kõrge kvaliteediga kaupa ja seal tulebki lihtsalt vaadata selle järgi, mis sobib teie autole ja mis sobib teie rahakotile. Hinnaklass võib seal ulatuda kuni 5-60 euroni, sõltuvalt siis autotüübist, kojamehe pikkusest ja selle kinnitsu tüübist. Aga kõige lihtsamad raamiga kojamehed paar 10-15 eurot saab kätte. Mõistlik oleks vahetada paari kaupa ja mitte unustada ära ka tagumist kojamehest, kui see autol olemas on. Iga kord, kui te autolt klaasipesu vett juurde panete, siis soovitame puhastada selle sama vedeliku ja paperiga ära ka auto küljes olevad kojamehed. Kui olete klaasipuhastid ära puhastanud, siis soovitame puhastada ära ka esiklaasi ja kui nähtavus oluliselt ei parane, siis soovitame ära vahetada klaasipuhastid. Terveks eluks vajalik!